Karbenglong district Havar Arlo, Kedam Kevang, Raratum, Kachileng, Kijoy Ki Japan, Karbenglong Thomas Council Pen, Ahavar Tinapan, Council Bus, Ihum Kipanong Pondo, Bonta Arni Vangsi, Munit Armu Apai, Nanki Barajok, Rarapan, Joy Kipen, Kachileng Avarsai, Pador Uniderasonsi, take long. Lapusona Porahut Jasemet Rongbongbhat Nilip Hirhiri Havar Ararpan, Isi Birta Kimiasonsi, Diphu Rongso Bialong An Kipali Japan, Blue Moon Travel Pen, Bas Pacheleng Ponpo. Nangli Karbianglong Ahempi Diphu Rongso Pian, Kedam Kevang Kachileng Akisung Katura, Kachetong Nang Doma. Tang Tinanglitum Kimatha, Chepasung Nang Nilo, Nangli hemtikup pen amatsi, Blue Moon Travel, Ihum, Kithedung, Abas, Rongbongbhat Hirhiri Chokihola Diphuan, Kachileng Pangcheng Tanglo. Labang sobas Rongbongbhat pen ada porpai trok porpen nangbar pen Hirhiri an porpai trok rachitim lapen Chokihola an porpai trok sian lapen Diphu Rongso piada porpai kresian nang palipu lapen arni tili mate porpai sia polote putho Diphu Rongso pipen Chokihola Hirhiri Rongbongbhat an bang sobas chiru lasinang li hem todlun pen inghoi kirai mate seat booking an parta klarda ka birta kachini Japan Blue Moon bus conductor Ahempu Inti 9922187895 along Humri pen Varsai chu en longji non berta ke megala phello Hirhiri pen dagdi puan kecileng yukan tu la Chokihola mera beti no Hirhiri Pana po pen hoda pana boy soita pulis 640 okay Chokihola bang kona polo 720 anda Diphu nale kona polo 11 bagi tapi ngaji rui bang 1 bagi rang tum kapre ka sonna duma awe non berta milan wala News report Karbenglong live.